Вопрос, связанный с соглашением об установлении границ между Ингушетией и Чечнёй, стал главным на сходе граждан в Экажево. Собрание прошло в сельском доме культуры. На встрече присутствовали глава Назрановского района, руководители администрации населённых пунктов республики, а также депутаты села, общественные деятели и местные жители. Подробности в репортаже Микаила Тангиева. В актовом зале Дома культуры селения Экажево собрались глава Назрановского района, руководитель администрации села, общественный совет, депутаты и местные жители. Один из главных вопросов на повестке дня — подписание соглашения главами двух соседних республик об установлении границы между Ингушетией и Чечнёй. СелгӀанаточа хьадийца долаш долча къамаьлах, дувцаш латтачох, вай, дий хьона, цу Нохчийчуьра хьакъаьста-къаьста, 90-х годах, дий хьона, вай первый президент Ӏо а хинна, вай республика хьаяьча, граница тӀара кхы юхадаьнна хӀама дац аьнна хьаяьннад. По Фортанге, хьалхара ӀодоагӀаш, лоамара ӀодоагӀаш Фортанга цани, дий хьона, граница екъаш, Бамут, Аршти, дий хьона, Ӏаш ма йоагӀий из, Чумульга. Чумульга, Аршти, ДаьттагӀа, уж моттигаш вайгахьа йолаш, Бамутти, Серноводски, Нестеровки, Асиновки, царгахьа йолаш, иштта, дий хьона, из лаьтта йолаш йолча граница цани Ӏояха граница. Из кхоана карташ хьа а хьекха, шоана массанена, дий хьона, дӀагойтаргья шоана. Цига денз дӀа шаьрача ӀокӀалбаьнначул тӀехьагӀа Горогорске, цига яр вай, дий хьона, цхьа 5000 гектаров, дий хьона, къувсаш, дий хьона, цар йий, вай йий яхаш, дий хьона. Цига, дий хьона, цхьа компромисс хьалаха, 1900, почти 2000 гектаров вайгахьа юсаш, из 2000 гектаров царгахьа юсаш, дий хьона, иштта пхи гектар, эзар гектар Ӏоюкъе-юкъе, в принципе, дий хьона, тахан вай хӀанз укх ден хьатӀакхаччалца вай даьгӀа йолаш йолча границаш дӀае, хьае, йоккхий уступкаш яц езаш, цар соглашение подписать даьд. Общественные и религиозные деятели, депутаты муниципальных образований и местные жители — все как один поддерживают принятое накануне соглашение и уверены, что этот шаг принесёт мир и процветание для нашей республики, раз и навсегда решив вопрос по границе с Чечнёй. Между нами и чеченцами никогда не было этих проблем. Я надеюсь, и в дальнейшем не будет, тем более после этих вчерашних вот соглашений. Заключили мирное соглашение, в выигрыше оказались обе стороны, как ингушская, так и чеченская. Лаьтта хьабаь бохам бийса, шаккхе раьза волаш. ХӀанз тахан латтача положенех наха массанена хац ер, цхьаболчар цхьацца хӀамаш дувц. ТӀаккха цу наха из дош лаьца-лаьца, из де мегаш яц. ДӀахо вай нохчий, вай вежарий ба. Кхоачара вежарий ба, вайца арахьа хиннаб, Сибрехьа хиннаб. ТӀаккха тӀарикъаташ цхьатарра да, гаргалонаш йоахк. Из хӀама доккха хӀама да из. Сиха соглашение подписать даьчул тӀехьагӀа хьона, вайна юкъера хӀама хьанийсденнад, цар шоай метте нийсъеннай, вай метте нийсъеннай, вайна юкъе саца мел латта из гӀулакх тахан хьасомадаьнна, йишал-вошал, беркат хьадаргда, пайдаш хьадаргда хӀамаш тахан дӀадолалургда. На сходе также говорили о добровольной деятельности движения активистов «Антилирик». Оно было создано молодыми ребятами почти в каждом населённом пункте республики и направлено на выявление продавцов незаконных наркотических веществ и аптечных таблеток. Участники собрания в целом положительно относятся к так называемым санитарам общества. Они помогают уберечь нашу молодёжь от пагубного влияния с улиц. Но проблема в том, что некоторые участники движения не только ловят барыг, но ещё и частенько устраивают над ними самосуд, что в корне противоречит букве закона. Сотрудники полиции призывают не совершать самоуправные действия, объясняя, как нужно себя вести в случае поимки преступника. В сторону Экажево и Барсуки круглосуточно автопатрули оаха создать даьд. Из группа из числа пяти-шести сотрудников. Любое время любой гражданин телефон хьатӀатеха, иштта болх моттиге е нах лийцаб оаха аьлча, дӀа-хьатӀавала йиш йолаш, круглосуточно йолаш я из группа. Обсудили также и земельный вопрос в сельском поселении. Дело в том, что на протяжении многих лет некоторые местные жители так или иначе незаконным путём присваивали себе свободные земли, не имея на то соответствующих документов, а то и вовсе подделывая бумаги. Ар юрта, юртарча наха Ӏаьдалгара йийха-йийха, тхьовра вай дӀадувцаш хьадоахаш хинна дола лаьтташ перевод яь, юртарча наха пастбища егги доахан дӀалахка лаьтташ дитад Ӏаьдало. Но уж лаьтташ, дий хьона, передать деча хана сразу, дий хьона, оформить даь, уж, дий хьона, царна йоагӀаш йола номер присвоить даь, узаконить даь, на учёт оттадаь даларе, тахан цу юрташка йолаш йола проблемаш хургьяцар. Хургьяцар. Тахан, начиная от Далака, кончая Гази-Юрт, Яндри, Гази-Юртан, бакъдар аьлча, цига хӀама дац, вешта йолча метте одни проблемы. Участники встречи сошлись во мнении, что нужно провести масштабную работу в этом направлении и в первую очередь аннулировать незаконно оформленные участки, а затем провести межевание земли, тем самым узаконив территорию, поставить её на учёт и присвоить кадастровый номер. В завершении обсуждения запланированных тем местные жители смогли задать интересующие их вопросы и получить на них развёрнутые ответы. Микаил Тангиев, Майрбек Мержоев, Новости 24.